بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام، ثم إلى صاحب المؤلف الكتاب رياض الصالحين للإمام زكريا شرف النووي، أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم الدين، وعلى من نوى أصرف مصالح، وعلى من نوى المتقدمين في هذا المسجد آل عبد الرزاق، وعلى من نوى شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الإمام العلماء محمد بن سعد بن حبيب، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah, setelah alhamdulillah hari ini kita dapat kembali ke masjid, dapat kita mulakan kembali kuliah kita. Pihak masjid mahukan dimulakan kuliah ini 2 minggu yang lalu, tetapi saya pilih untuk tidak mulakan 2 minggu yang lalu, kerana setelah tutup kuliah dekat masjid, kuliah ini diadakan secara online, dan setelah itu tak dibuka kembali. Saya cakap nanti dulu biar saya buat pengumuman di online supaya para jemaah semua tahu, dan alhamdulillah hari ini dapat kita mulakan kembali. Dan sampailah kita kepada bab yang ke-50 dalam kitab Riyadhus Shalihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, dan kita sekarang insya-Allah akan masuk kepada hadis yang ke-8 dalam bab yang disebut dengan babul khauf, yaitu bab takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: ya'rabu an-nasu yawm al-qiyamati hatta yadhhaba 'arabuhum fil ardi 70 dhira'an wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum. Muttafaqun alaih. Wa ma'na yadhhabu fil ard yanzilu wa yaghus. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, seorang sahabat yang jalil, seorang sahabat yang agung, seorang sahabat yang sangat-sangat mulia, yang banyak sekali meriwayatkan hadis daripada hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau memperjelaskan anna Rasulullah, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya'rabun nasa, para manusia bersama-sama akan berpeluh. Ya'rab, akan berpeluh. Kerana apa berpeluh? Yaumul qiyamah, pada hari kiamat. Pada hari kiamat. Hatta yadhhaba, sehingga berpeluh, sehingga peluhnya itu turun ke bumi. Turun ke bumi. Hatta yadhhaba 'araduhum fil ard, sehingga peluhnya itu turun ke bumi 70 dhira'an, sedalam 70 hasta. Wa yuljimuhum, dan peluh mereka itu mengendalikan mereka. Hatta yablugha adhanahum, sehingga mencapai ke telinga-telinga mereka, yaitu
mengendalikan maksudnya sampai ke mulut dan ke telinga seperti kendali. Baik, apa maksud daripada hadis ini? Maksud daripada hadis ini, Nabi SAW memperingatkan kita berkenaan tentang dahsyatnya hari kiamat, ataupun dalam bahasa Melayu kita sebut kiamat. Dahsyatnya hari kiamat tersebut, ataupun diperjelaskan min syiddati kurbil yaumil qiyamah wa ahwalaha. Ataupun diperjelaskan maksudnya apa, yaitu dalam keadaan yang hampir-hampir kepada kiamat ataupun keadaan kiamat, dan juga ahwalaha, dan juga dalam tingkah laku yang akan terjadi pada hari kiamat, pada musim ataupun hari kiamat tersebut. Salah satu daripadanya ialah seumpama seperti berpeluhnya manusia itu kerana takut kepada Allah Ta'ala sampai bercucuran peluh itu keluar dari seluruh tubuh badannya, keluar daripada kepala, keluar daripada telinga, keluar daripada badan, daripada kaki, daripada tangan. Ibaratnya seperti 70 hasta banyaknya, lamanya peluh itu keluar. Dan diperjelaskan sampai ke telinga-telinga mereka. Ini kerana apa? Ini kerana dalam keadaan dahsyat, dalam keadaan besar, dalam keadaan begitu hebat sekali keadaan hari kiamat tersebut. Dan berkata para ahli ulama, wastafna min dzalik al-anbiya wa syuhada. Ya, tak semua manusia akan dalam keadaan demikian, dikecualikan bagi para anbiya dan para syuhada. Wa man syaa'a minhum wa man syaa'a Allah minal mu'minin wal mu'minat. Dan juga diperkecualikan kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala daripada golongan mukminin dan mukminat. Mudah-mudahan kita masuk dalam golongan mukminin dan mukminat. Nak masuk golongan anbiya memang tak boleh, sebab dah tak ada lagi Nabi. Nabi dah habis dah, Rasul pun dah habis dah. Nak masuk pada syuhada, keadaan zaman sekarang, syuhada Allahu Rabbi, nak cakap pun susah pada jemaah sekalian. Nak cakap orang-orang yang beriman, fa insya-Allah mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang-orang mukminin, dan juga ahli keluarga kita, orang-orang perempuan termasuk dalam golongan orang-orang mukminat. Amin Allahumma amin. Dan kemudian thumma asyaddan nas 'auqan al-kuffar. Kemudian yang paling ditakuti sekali, paling teruk sekali, berpeluh-peluh, bercucuran, tak berhenti-berhenti dalam keadaan takut adalah orang-orang kufar. Orang-orang kufar, yaitu orang-orang yang sebaliknya daripada mukminin dan mukminat. Kemudian orang-orang yang ashabul kabair. Apa ashabul kabair? Ashabul kabair ini adalah orang-orang yang banyak melakukan dosa-dosa yang besar. Bagaimana yang dimaksudkan dengan dosa-dosa yang besar? Dosa-dosa yang besar, salah satu daripada dosa-dosa yang besar adalah orang tarikus shalah. Tarikus shalah, apa arti tarikus shalah? Orang yang meninggalkan salat. Dan dosa-dosa besar lagi adalah orang yang uququl walidain, orang-orang yang menerhaka pada kedua orang tua. Orang-orang yang kabair lagi, dosa-dosa besar adalah orang yang apa? Qat'ur rahim, orang-orang yang memutuskan silaturahim. Dan orang-orang yang berdosa besar lagi apa? Yastamiruna bil ma'asi, orang-orang yang berterusan, bersambung, bersukaria, happy go lucky dengan maksiat. Ini orang-orang yang kabair. Ya, orang-orang yang kabair, mudah-mudahan kita tidak termasuk dalam golongan tersebut. Amin Allahumma amin. Begitulah dia secepis dalam keadaan maksiat. Secepis kisah Nabi yang Nabi SAW kisahkan kepada kita dalam keadaan kiamat. Agak-agak sekarang ni macam mana? Dalam keadaan kiamat ataupun tidak?
Ya, ya ataupun tidak. Bagaimana para jemaah sekalian? Apa yang kita nak jawab? Ya. Yang boleh kita jawab adalah apa? Nabi SAW telah berikan kita contoh-contoh berkenaan tentang tanda-tanda kiamat. Sekiranya kalau ada tanda itu, maka kita sudah sampai kepada keadaan tersebut. Jadi kalau sudah sampai keadaan tersebut, apa perlu kita buat pada masa ini? Apa perlu kita buat? Tak perlu untuk kita sibuk-sibuk tentang kiamat. Tak perlu kita para alim ulama menasihatkan kita. Tak perlu untuk kita sibuk-sibuk tentang apa? Tentang kematian. Sebab kiamat akan datang, kematian akan datang. Tak ada satu pun yang boleh selamat daripada mati. Tak ada satu pun yang boleh selamat daripada kiamat. Jadi apa yang perlu untuk kita buat? Ya, pernah orang datang kepada Nabi SAW, tanya dengan Nabi SAW. 3 kali dia tanya, Nabi tak jawab. Kali terakhir dia tanya, Nabi tanyakan dengan apa? Nabi jawab dengan pertanyaan. Nabi jelaskan apa? Tak usah kau sibuklah tentang kiamat ke kematian, tapi apa yang kau siapkan untuk bertemu dengan kiamat dan untuk bertemu dengan kematian. Ini yang perlu untuk kita. Ini yang perlu untuk kita pelajari para jemaah sekalian. Tak lari daripada nasihat-nasihat para ahli ulama kita. Tak lari daripada ajaran Nabi SAW. Perkara basic jangan pernah ditinggalkan. Apa perkara basic? 5 waktu tak boleh ditinggalkan. 5 waktu tak boleh ditinggalkan dalam keadaan apa sekalipun. Suka, tak suka, sehat, sakit, kaya, miskin, tinggi, rendah, berpangkat ataupun tidak berpangkat, ini 5 waktu tak boleh ditinggalkan. Kaya, miskin, semua tak. Ini semua urusan Allah Ta'ala. Habis Ustaz, dalam keadaan COVID ni macam mana? COVID ini semua makhluk. Sebab apa? Allah yang mengizinkan COVID ini datang, maka dia datang. Jangan hiraukan. Minta pada Allah Ta'ala. 5 waktu jangan pernah putus. Jangan pernah putus. Sujud pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Balik kepada ajaran agama Islam. Balik kepada Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Ta'ala jelaskan di dalam Al-Quran banyak sekali berkenaan tentang apa? Perkara-perkara seperti ini. Ya. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Dan apabila seseorang itu sakit, maka Allah lah yang akan menyembuhkannya. Balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, kena makan ubat, makan ubat. Jangan sakit, tak payah makan ubat, tak boleh. Ya. Disuruh pergi vaksin, ya pergi vaksin, tak apa. Ya, tak apa. Tapi yang hakikatnya, yang boleh menyembuhkan dan boleh selamatkan Allah. Jangan pernah lupa sama Allah. Allah sebut di dalam Al-Quran, apabila seseorang فَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Allah Ta'ala, sesungguhnya apabila seseorang hamba itu bertanyakan kepada aku, panggil aku, sebut nama aku, sesungguhnya aku dekat kepada hamba tersebut dan aku mau memakbulkan permintaan hamba aku tersebut. Maka sebut nama Allah, minta sama Allah, sujud pada Allah, nangis pada Allah, mengemis kepada Allah. Jangan takut urusan dunia, tak ada apa-apa ini urusan dunia. Jangan takut. Ulat di dalam tanah itu boleh hidup. Apalagi kita manusia. Ulat itu makanannya siapa? Manusia. Kenapa makanan manusia? Ya, manusia itu matikan di tanah, kan jadi bangkai manusia. Apatah lagi manusia itu tubuh badan dia macam saya. Ulat tunggu-tunggu. Sebab apa? Ya, sebab apa? Dia bukan lemak, tapi dia lemak full cream. Ulat tunggu-tunggu, sedap ni. Itu dia. Jadi tengok, ya, cicak yang melekat dekat tembok tu, ya, boleh terbang cicak, tak boleh terbang, tapi rezekinya cicak tu bagaimana? Benda yang terbang. Sampai dekat cicak buka-buka, rap, dia makan. Sampai sekarang kita belum pernah dengar kan? Belum pernah dengar apa Ustaz? Belum pernah dengar kan? Cicak satu Singapura mati dalam keadaan kelaparan. Pernah dengar kan? Malah cicak sihat-sihat, umur-umur lagi, Masya Allah. Lihat pada jemaah sekalian, ya. Ingat pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hadis yang ke-9, wa anhu, dan juga daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala, telah berkata, kunna, sesungguhnya kami,
ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza sami'a wajbatan faqala, tiba-tiba terdengar suara benda yang jatuh keras. Jatuh. Dan faqala, maka Rasulullah pun bertanya, hal tadruna ma hadha? Apakah kamu semua tahu apa ni? Ya, bunyi yang jatuh tu apa ni? Maka sahabat-sahabat semua memperjelaskan apa? Qulna, maka kami berkata, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan utusannya lah yang lebih mengetahui. Ini adabnya sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ada sahabat-sahabat yang alim, yang sangat-sangat alim, mampu untuk berjawab, tetapi apabila di depan Rasulullah mereka tidak berjawab, mereka tak mau jawab kerana ada Rasulullah. Begitulah adab yang diajarkan dalam agama Islam. Walaupun orang tua itu dia tak bersekolah tinggi, walaupun tak pergi universiti, walaupun orang tua itu tak pergilah luar negeri, dia tak tahu mungkin bahasa Melayu pun tak pandai sangat, ya, bahasa orang putih pun tak pandai sangat, bahasa Arab pun tak pandai sangat, ya, mungkin kita pandai dan sebagainya, mungkin anak-anak kita pandai dan sebagainya. Tapi jangan pernah ada sangkaan di dalam hati kita ini, bapak aku tak tahu, bodoh, dia tak pergi sekolah tinggi, aku pergi sekolah tinggi. Tak boleh. Begitu juga sebagai seorang anak murid, tak boleh menganggap ada. Semalam aku belajar dengan Ustaz A, dia cakap sembahyang juga, Ustaz B sembahyang juga, Ustaz ni lain tak boleh sembahyang je, dia cakap. Tak boleh. Sebagai seorang anak kepada orang tua, murid kepada guru, begitu juga para sahabat Nabi SAW. Mereka mampu jawab, tapi ini adabnya mereka, akhlaknya mereka kepada baginda Nabi SAW. Lantas apa dijawab oleh Nabi SAW? Qala, maka Nabi berjawab, Hadha hajarun, inilah batu, rumiya bihi, yang telah dilemparkan finnar, di dalam neraka, mundu sab'ina kharifa, sejak 70 tahun yang lalu, fahuwa yahfi finnar, dan kini sudah sampai ke dasar neraka. Al-ana hina intaha ila ga'riha, maka dari itu engkau semua dapat mendengarkan suaranya yang jatuh. Fasami'tum wajbataha. Apa maksudnya para jemaah sekalian daripada hadis ini? Apa maksudnya daripada hadis ini para jemaah sekalian? Kalau kita lihat sekarang ini tahun berapa? 1443. Rasulullah SAW sudah wafat 1443. Sekarang baru kita dengar hadis ini. Sudah lama dulu perkara ini sudah jadi. Sudah jadi perkara ini, baru kita dengar sekarang ini kita membaca hadisnya. Berarti apa para jemaah sekalian? Kiamat itu sudah dekat. Kiamat itu sudah dekat. Ya, bunyi seperti ini memang sah, ya. Bunyi seperti ini yang jatuh ke dasar neraka, begitu jugalah bunyi yang pernah terjadi kepada sebatang pohon kurma yang disebut dengan al-jidh dalam bahasa Arab, yang Nabi SAW bangun dan memeluk batang kurma tersebut kerana nangis batang kurma itu, kerana Nabi sudah tidak sandar batang kurma. Kenapa batang kurma itu nangis? Sebab dia merindukan Nabi SAW. Batang kurma, pokok batang kurma yang sudah kering, mati itu pokok, sedih, nangis kepada Nabi SAW kerana Nabi tidak sandar kepada dia. Dan itu batang kurma sampai sekarang. Sampai sekarang ada di dalam Raudhah, sampai sekarang ada. Mudah-mudahan kita dapat datang kepada Madinah. Amin. Begitulah dia.
Dan diperjelaskan di dalam ayat-ayat Al-Quran yang lain bahawasanya akan terjadi yang kita sebut dalam bahasa Melayu sangkakala, suatu bunyi yang menggerunkan, suatu bunyi yang menakutkan, sampai manusia di dalam hadis, di dalam ayat Al-Quran diperjelaskan lari ke sana ke sini, ke sana ke sini, cari pertolongan. 2 kali bunyi itu akan kedengaran oleh manusia. Dan kali kedua bila ditiup sangkakala tersebut yang disebutkan di dalam Al-Quran, ya, fatatuna afwaja, maka akan berdatangan kelompok manusia itu bermacam-macam bentuk rupa. Bila Rasulullah baca ayat ini, Sayyidina Mu'adz bin Jabal tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa maksud ayat ini? Di dalam tafsir diperjelaskan Rasulullah dulu katanya, bagi Rasulullah basah. Basah bukan berpeluh, tapi nangis Rasulullah. Nangis. Berarti kalau basah berarti apa? Rasulullah nangisnya Allah Akbar. Tak dapat kita nak bayangkan. Maka dijelaskan oleh Rasulullah SAW, akhir zaman umat aku terbagi kepada, ada ulama tafsir jelaskan 14 macam kelompok, ada jelaskan sebanyak 17 macam kelompok, ada jelaskan sebanyak 15 macam kelompok. Walhasil tak perlulah kita nak bingungkan mana satu kelompok yang betul, iaitu 14 ke 15 ke 17 ke 20 ke 100 ke 1000 ke, tapi memang datang. Apa dia? Satu datang dalam keadaan manusia, tubuh badan manusia, tapi kepalanya kepada keledai. Lagi satu datang tubuh badan manusia, kepalanya kepala anjing. Lagi satu datang tubuh badan manusia, kepalanya kepala babi. Lagi satu datang mereka tubuh badan manusia, tapi yang berjalan tidak dengan kaki, tapi tangan yang berjalan. Tangan ke bawah, kaki ke atas. Lagi satu tubuh badan manusia yang datang, bagaimana baik lelaki dan perempuan dicangkup oleh malaikat kemaluan mereka dan diseret. Lagi satu datang, lidah mereka sendiri tarik dan mereka gunting. Dijadikan kembali oleh Allah Ta'ala, lidah itu dia tarik lagi, digunting. Dijadikan lagi, dia tarik lagi, digunting. Berterusan seperti itu. Ada lagi kelompok manusia yang datang, tubuh badan mereka manusia, tapi hitam, gelap, menakutkan dan menyeramkan. Lagi satu tubuh badan manusia datang, tapi mulutnya berbau busuk, sampai diperjelaskan kalau dah 70 tahun berlalu, bau busuk mereka tetap masih ada. Lagi satu kelompok yang datang, tubuh badan manusia, ya, mukanya bercahaya, tangannya bercahaya, kakinya bercahaya. Lagi satu tubuh badan manusia yang datang, bagaimana? Diiringi oleh para malaikat, berjalan bersama-sama dengan Nabi SAW. Dan kelompok terakhir yang datang, tubuh badan mereka manusia, tapi hati mereka terang. Maka ditanya oleh sahabat-sahabat, 3 kelompok dia, ya Rasulullah, yang cantik, kata Rasulullah, dia tiga kelompok. Ya. Habis yang lain bagaimana? Yang lain semuanya tak sama. Semua itu daripada umat aku. Sebab Rasulullah nangis. Mudah-mudahan kita tak termasuk dalam kelompok-kelompok tadi. Kita termasuk dalam kelompok 3 kelompok yang sama. Sebab itu kalau kita baca Maulid Imam Abdul Rahman Ad-Dibahi, ataupun kita sebut Maulid Dibahi, ini hadis ada dikeluarkan oleh Imam Abdul Rahman Ad-Dibahi. Ya, nanti sebahagian nanti pada pertengahan Maulid itu ada, nanti kita dengar dibaca, Allahumma ja'alna minhum, ya Allah jadikan kami daripada kelompok mereka. Amin. 3 kelompok yang sama. Banyak umat Rasulullah selamat 3 macam. Ini apa yang dijelaskan oleh para alim ulama tafsir. Ya Allah, ya Allah.
Seram tak seram pada jemaah sekalian? Takut. Seram. Sampai-sampai kita jelaskan apabila ditiup sangkakala tersebut, manusia ini akan timbul kembali, hidup kembali. Sebab pada awal manusia ini tak ada, setelah itu diadakan oleh Allah Ta'ala, setelah itu manusia itu mati, setelah itu manusia itu dihidupkan lagi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hidup kali yang kedua tidaklah seperti sekarang ini. Hidup kali yang kedua adalah masing-masing hidup dihidupkan oleh Allah Ta'ala, yang mana mereka ibarat berada seperti kita menunaikan ibadah haji. Kita berada di padang Arafah, mana baju kita lawa-lawa? Tak ada. Mana kita punya, kalaupun kita ada apa, kita ada pangkat, mana orang yang kerja dengan kita, apa semua, family kita, ibarat di padang Arafah kita ni putih pakai ihram, ibarat putih apa? Hantu mayat berjalan. Semua berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala, ibarat itulah dia mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala. Hendak kita jumpa pada Allah Taala, mahkamah Allah Taala, Allah lah yang menjadi hakim, dan Allah akan tanya setiap perbuatan kita. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulahum bima kanu yaksibun. Mana selalu kita dengar ayat ini? Surah Yasin. Dalam ayat lain, وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Mana kita dengar ayat ini? Surah Zalzalah. Jumi'ash syamsu wal qamar, dan disatukan matahari dan bulan. Mana kita dengar ayat ini? Dalam surah Qiyamah. Ya Allah, ingat para jemaah sekalian, kita dah ada pada penghujung dunia. Penghujung dunia. Satu yang boleh selamatkan kita, kembali kepada jalan Allah. Kembali kepada jalan Allah. Kembali kepada jalan Allah. Mudah-mudahan kita dimasukkan dalam golongan orang-orang tawabin, yang mana Allah Ta'ala terima taubat kita. Allahumma ja'alna minhum ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Hadis yang selanjutnya para jemaah yang dirahmati Allah. Wa an Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, dari Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, seorang sahabat daripada beberapa sahabat-sahabat Nabi yang agung. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma minkum ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu tarjuman." Tiada seorang pun dari engkau semua, wahai manusia sekalian, melainkan akan diajak bicara oleh Allah, akan bercakap dengan Allah, dan tidak ada antara ia dengan Allah sesungguh apa? Perantaraan sebagai juru bahasa pun tak ada. Berarti apa? Pada hari tersebut Allah akan panggil kita, Fulan bin Fulan, Fulanah binti Fulan. Maka kita yang akan jawab. Tak ada bantuan yang akan tolong kita. Mungkin sekarang kalau orang nak jumpa kita, buat appointment dengan kita, please stop masa itu. Please stop to my PA. Pada hari tersebut tak ada PA, tak ada signature. Kita sendiri jawab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sendiri akan jumpa Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita hadapi? Kecantikan kita, kegagahan kita, kepandaian kita, kemuliaan kita, kebanggaan kita, kealiman kita, kekayaan kita. Apa yang kita banggakan? Tak ada apa. Nabi SAW jelaskan, sesungguhnya Allah tidak melihat kepada bentuk tubuh badan kita, tetapi Allah melihat kepada hati kita. Dan dalam ayat Al-Quran Allah Ta'ala menjelaskan, Yawma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Yawma la yanfa'u malun, pada hari tersebut tidak akan jadi manfaat
tidak akan ada pertolongan, tidak akan ada bantuan, tidak akan ada perlindungan. Malun, harta benda, kekayaan kita, pangkat kita, apa saja. Wala banun, dan anak pinak, dan ahli keluarga, sahabat anda, jiran tetangga, teman sahabat, tak ada. Illa, kecuali man, barang siapa atau Allah, datang kepada Allah. Bagaimana dia datang kepada Allah? Dia dipanggil oleh Allah Ta'ala. Dipanggil oleh Allah Ta'ala. Illa man atallaha biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita, dan mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan qalbun salim. Qalbun salim yang apa pada jemaah sekalian? Hati yang selamat yang apa pada jemaah sekalian? Ini dikupas oleh para ahli ulama panjang lebar. Salah satu hati yang selamat qalbun salim adalah apa? Hatinya yang senantiasa takut pada Allah Ta'ala, hatinya yang senantiasa khusyuk pada Allah Ta'ala, hatinya yang senantiasa khudu pada Allah Ta'ala, hatinya yang senantiasa sujud pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati yang senantiasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, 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 Allah. Tak ada lain. Tak ada siapa yang boleh selamatkan kita. Nabi SAW menjelaskan apa? Orang bila mati jadi mayat, dan yang mengikuti mayat itu 3 benda. 2 akan tinggalkan, 1 akan kekal. Maka sahabat tanya, apa itu 3, apa itu 2, apa itu 1? Dijelaskan oleh Rasulullah, 3 adalah apa? Harta, keluarga, sahabat handai, anak pinak. 3 amalan. 2 apa? Harta dan keluarga, sahabat handai. 1 apa? Amalan. Harta, kalau dia ada kereta, dia boleh bawa kereta? Tak boleh. Family dia bawa. Family dia ikut tak? Pergi hantar ke tanah pertuburan, ikut. 2. Harta dan ahli keluarga, sahabat handai. Bila dah dimasuk ke dalam liang lahat, dah ditimbus dengan tanah, kereta tu akan tinggal situ. Harta tidak. Anak pinak akan tinggal situ. Sahabat handai dia tak balik. 1 ikut masuk. Amalan. Amalannya ikut masuk. Baik amalannya, baiklah. Tak baik amalannya, tak baiklah. Tak baik. Mudah-mudahan semua amal ibadah kita baik-baik. Mudah-mudahan amal ibadah kita semuanya diterima oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ibadah kita dari sekecil apa sampai sebesar apa semuanya diridhai oleh Allah Ta'ala. Rugi kita ibadah banyak-banyak tapi Allah tak terima. Rugi kita ibadah banyak-banyak tapi Allah campakkan kembali ke wajah kita. Rugi kalau kita ibadah banyak-banyak tapi kita tidak dapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis tersebut diperjelaskan lagi, tiada seorang pun dari engkau semua melainkan akan diajak bicara oleh Tuhannya. Tidak ada di antaranya dengan Tuhannya seorang perantaraan sebagai juru bahasa. Fayanzuru aymana minhu, orang itu lalu melihat ke arah kanannya. Fala yara illa ma qaddam, tetapi tidak ada yang dilihat olehnya, melainkan amalan yang telah ia lakukan dahulu saja. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam, dan dia melihat ke arah kiri, maka tidak ada yang dilihat olehnya, melainkan amalan yang ia lakukan dahulu saja. Wa yanzuru baina yadayhi fala yara illa nar, seterusnya ia melihat melainkan amalan yang ia lakukan dahulu saja,
seterusnya ia melihat ke arah mukanya, ke arah hadapannya, maka tidak ada yang ia lihat olehnya melainkan illa nar, kecuali neraka. Ya Allah. Tilqa'a wajhih, maka tidak ada yang dilihat olehnya melainkan neraka yang ada di hadapan mukanya. Fattaqun nar, maka dari itu takutlah engkau semua pada siksa api neraka. Walau bisyaqqi tamrah, walaupun dengan bersedekah dengan belahan kurma. Maksudnya apa? Walaupun api neraka itu besar dengan separuh biji kurma. Diperjelaskan tatkala Sayyidina Adam alaihi salam diturunkan ke muka bumi dan dia bermohon pada Allah Ta'ala agar diberikan api supaya dia dapat masak, dan ditanya, berapa besar api yang kau? Dijelaskan sebesar biji kurma. Diperjelaskan oleh malaikat Malik, kalau aku ambil api neraka sebesar biji kurma dan aku turunkan ke muka bumi, maka hancur. Ya Allah. Jadi apa yang diberikan kepada Nabi Adam? Api apa? Ampas daripada api neraka, habuk daripada api neraka, diturunkan ke muka bumi, maka jadi api. Dan kita sendiri tak tahan api yang ada dekat bumi, apatah lagi neraka. Sayyidina Umar pernah tanya kepada Rasulullah SAW, bagaimana kalau api neraka diletak di bawah kaki? Kata Rasulullah, apa? Debunya api neraka kalau diletak di bawah kaki, otak mendidih. Apatah lagi sebesar biji, separuh daripada biji kurma. Apatah lagi satu biji kurma. Apatah lagi lebih besar dari itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mana kita nak pergi pada jemaah sekalian? Mana kita nak pergi? Kita tak dapat nak lari daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak dapat nak sembunyikan amalan kita. Kita tak dapat nak Allahu Akbar. Banyak-banyak bertaubat kita kepada Allah Ta'ala. Banyak-banyak istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak-banyak minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan hiraukan tentang urusan dunia. Jangan hiraukan tentang urusan dunia. Jangan terlalu asyik sangat dengan dunia. Kerana dunia ini Rasulullah SAW memperjelaskan apa? Dunia ini tidak lebih daripada sebelahnya kepak lalat. Rubah kata Rasulullah. Ya, lalat tu ada kepak yang boleh terbang kan. Agak-agak satu keping lalat tu berapa berat? Kalau taruh di timbangan pun tak keluar. Sebab apa? Terlalu ringan sangat. Itulah dunia. Itulah dunia. Ada apa dengan dunia ini? Sibuk dengan segala macam perkara-perkara. Sudah, jangan hiraukan. Sibukkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Setiap kita akan mati. Kita nak balik jumpa pada Allah Ta'ala. Allah hidupkan kita dengan tanpa kita minta untuk Allah hidupkan kita. Kita tak pernah minta Allah hidupkan kita, tapi kehendak Allah yang hidupkan kita. Allah pinjamkan kita mata, Allah pinjamkan kita tangan, Allah pinjamkan kita kaki, Allah pinjamkan segala-galanya. Allah akan minta balik pinjaman tersebut. Bila Allah kurniakan kepada kita pinjaman-pinjaman tersebut, pinjaman itu semuanya putih. Sebab itu dijelaskan dalam hadis, kullu mauludin yuladu 'ala al-fitrah. Setiap yang dilahirkan dalam keadaan fitrah. Apa itu fitrah? Bersih, suci, tidak ada dosa sama sekali. Tidak ternoda, satu titik hitam pun tidak ada. Satu titik dosa pun tidak ada. Maka kita akan balik pada Allah Ta'ala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nabi SAW memperjelaskan apa? Kullukum mas'ulun wa kullukum
Kullukum, setiap kamu adalah pemimpin, dan setiap pemimpin akan ditanya terhadap kepemimpinannya. An ra'iyatih, kata Nabi SAW. Setiap kamu pemimpin. Pemimpin bagaimana? Bukan pemimpin apatah lagi dia memimpin kaum, pemimpin negara, pemimpin apa? Pemimpin umat. Ni pada diri kita sendiri. Kita perlu pimpin diri kita. Macam mana kita pimpin diri kita? Tangan kita, kaki kita, mata kita dan sebagainya. Apatah lagi kalau kita pimpin umat. Salah satu umat yang paling kecil kita pimpin adalah keluarga kita, anak kita, isteri kita. Allah akan tanya bagaimana kita. Dulu kita bujang, belum kahwin, sekarang ada isteri, bagaimana kita pimpin isteri kita? Allah akan tanya, dulu kau tidak ada suami, sekarang kau ada suami, bagaimana kau kepada suami kau? Dulu kita sepasang suami isteri, tidak ada anak, sekarang Allah kurniakan anak, apa kita buat pada anak tersebut? Allah akan tanya. Dan begitu juga kepada anak, akan ditanya oleh Allah Ta'ala, apa kau buat terhadap orang tua? Begitu juga murid, dia akan ditanya apa kau buat kepada gurumu. Begitu juga guru, apa kau buat kepada anak muridmu, anak murid kau. Begitu juga kau hamba, apa kau buat pada Allah? Apa kau buat pada Allah? Setiap kita ini khalifah. Setiap kita khalifah. Setiap kita pemimpin. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada azab siksa kubur. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak campak kita ke dalam api neraka. Dan mudah-mudahan kita semua dapat syafaat dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Allah ya'fu anna wa an walidina wa an auladina wa an masyayikhina وعن معلمينا وعن أهل الحقوق علينا وعن جميع المسلمين وأن الله يرزقنا الفتوح والبلوغ والرسوخ وصلاح الجسد والروح وتوبة النسوح وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب عنا غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يرزقنا القبول والإقبال والفوز برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ومن يعتادونا رواحا والقراءة في هذا المسجد المبارك وتوفاهم الموت وأن الله الكريم يغفر لنا ولهم ويختم لنا بالحسنى وعلى من نوى أصلحنا الصالح وعلى من نوى المتقدمين في هذا المسجد وعلى من نوى شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الإمام سيد الوالد الحافظ المسند الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب بن الشيخ أبو بكر بن سالم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.